الحمد لله وأسأل الله تعالى أن يجعل هذا اللقاء في هذه الساعة إن شاء الله من صباحات الخير بالبركة والفائدة والاستفادة. Alhamdulillah segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Kita bersyukur kepada Allah karena pagi hari ini Allah menjadikan pagi kita pagi yang bahagia, pagi yang bisa kita mengembangkan amal kita ke dalam. صلي وسلم على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله رسول الله وعلى وصحبه أجمعين. Begitu pula selalu berdoa dan salawat kepada Nabi Muhammad, kepada para keluarga dan sahabatnya sampai kepada hari kiamat. شيء طيب أن نتكلم مع أمثالكم من الطلاب والطالبات في هذا السن والعمر المهم في تحصيل الفائدة والمعرفة. Dan merupakan suatu hal yang sangat penting dan kesempatan yang sangat bagus kita diberikan kesempatan untuk bertatap muka dengan yang ada audiensnya di sini adalah para pemuda, para siswa-siswi yang mana di umur yang ada saat ini kalian merupakan umur yang sangat penting. الحياة الدنيا قصيرة، لو عاش الإنسان 60 سنة أو 70 سنة ما أسرع ما تمر الأيام والليالي. Kehidupan begitu terlalu cepat berlalu. Mungkin kita melalui kehidupan 60 tahun, 70 tahun. Ini merupakan durasi yang sangat singkat dibandingkan dengan kehidupan Islam. والإنسان أعظم من أيام عمره سن ومرحلة الشباب. Dan umur yang paling tepat dan paling berharga dalam diri seseorang adalah masa di mana dia di masa muda dan meraih ilmu dia. إذا لم يفلح الإنسان أيام الشباب لا يفلح بعدها. Apabila seseorang di masa mudanya dia tidak beruntung, tidak sukses, maka tidak ada sukses setelahnya. الشباب نشأة مثل الأساس في البناء. تبني بيت مع مكان كبير، الأساس الذي يعمل والدور الأول إذا كان قويا جيدا متينا يمكن أن تبني بعده أدوار متعددة، لكن إذا كان الأساس غير متين ما ينفع للبناء. وسنكم هذا سن الشباب والتحصيل والتعليم هو سن البناء. Maka diumpamakan masa muda ini diumpamakan seperti bangunan yang meningkat. Maka diumpamakan masa muda tersebut diumpamakan sebagai fondasinya, sebagai tingkat awal, bangunan awal. Itu merupakan dicontohkan sebagai masa muda. Andai kata fondasinya kuat, maka akan bisa dibangun bangunan setelahnya, tingkat-tingkat yang ada setelahnya. Maka tetapi apabila fondasi tersebut rapuh, fondasi tersebut rusak, ada keteledoran di dalamnya, maka sangat sulit. Dan apabila kita membangun di atasnya akan bangunan, maka berbahaya. Maka diumpamakan seperti itu pula masa muda, yang apabila masa mudanya diisi dengan suatu hal kebaikan di dalamnya, sehingga menjadikan sosok yang kuat, kepribadian yang kuat, maka di masa tuanya dia akan mencicipi daripada hasil buah selama dia di masa muda. Akan tetapi sebaliknya, apabila di masa muda dia sudah mengalami kerapuhan, tidak pantas untuk dibangun setelahnya, maka diumpamakan seperti bangunan yang rapuh dari fondasinya, maka sangat tidak mungkin. Dan apabila memang dipaksa untuk dibangun bangunan setelahnya, itu akan berbahaya dan menyebabkan bangunan tersebut. فهمتم معنى البناء؟ Apakah kalian paham daripada perumpamaan daripada bangunan ini? فهمتم معنى الأساس والتأسيس؟ Apakah kalian paham makna dan maksud daripada tujuan pembangunan dan pendirian? فهمتم؟ فأنتم الآن في هذا العمر، عمر البناء والتأسيس. Maka kalian sekarang berada di fase yang mana kalian sekarang adalah berada di fase pembangunan tersebut. ومن الفرص الطيبة أن تعطينا المدرسة هذه الفرصة الدائمة المتجددة معكم في كل أسبوعين مرة. Dan suatu hal yang sangat kami syukuri dan kesempatan yang sangat bagus yang mana pihak sekolah memberikan kesempatan kepada kami untuk melakukan pertemuan-pertemuan seperti ini. فجزا الله خيرا هذه المدرسة وإدارتها ومديرها
وأسأل الله أن يبارك فيكم وينفعكم ويعلمكم ويرشدكم. Maka saya ucapkan semoga Allah Subhanahu wa taala membalas sebaik-baiknya balasan, baik kepada guru sekolah, kepala sekolah yang mana mereka menjadi perantara kita kepada kalian sehingga kita semua dapat bertemu dalam kesempatan ini yang gunanya tidak ada lain dan tidak ada bukan untuk apa? Untuk bagaimana kita membenahi diri kita, bagaimana kita mengintrospeksi diri kita, bagaimana kita berusaha untuk menjadi lebih baik daripada yang sebelumnya. كما تعلمون نحن الآن في انتهاء شهر رجب المبارك ونحن اليوم في ثاني يوم من أيام شهر شعبان المبارك. Dan perlu diketahui bahwasanya kita telah melalui daripada bulan Rajab, kita telah melalui daripada bulan Rajab dan kita telah memasuki awal daripada bulan Sya'ban. وعندنا دروس شرعية نتعلمها من شهر رجب ومن شهر شعبان. Dan banyak pelajaran yang dapat kita ambil, pelajaran yang dapat kita petik, pelajaran yang dapat kita ambil yang kita jadikan metode dalam kehidupan kita daripada bulan Rajab dan bulan Sya'ban. هي دروس ليست في المدرسة، هناك دروس أنتم تتعلمونها كل يوم في المواد المختلفة، تذكرهم أسماء المواد، لكن هذه دروس تتعلم من الأيام والليالي، من مسيرة الشمس والقمر، من مسيرة الليل والنهار، من تجدد الشهور والأعوام. Dan pelajaran ini bukan berbicara tentang pergantian bulan sebagaimana yang kalian pelajari baik itu dalam IPA dan ilmu-ilmu lainnya yang berkaitan dengan ilmu pergantian waktu atau sains dan sebagainya. Maka pembicaraan tentang pelajaran yang dapat kita ambil daripada bulan Rajab dan bulan Sya'ban bukan berbicara itu, akan tapi berbicara tentang hal yang lain. فشهر رجب شهر الله. Maka bulan Rajab adalah bulan Allah. شعبان شهر سيدنا رسول الله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Dan Sya'ban yang mana kita berada di dalam sekarang adalah bulannya Nabi Muhammad SAW. ورمضان شهر أمة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Dan Ramadan adalah bulan umat Nabi Muhammad. ولكل شهر منها خصوصيته. Bulan-bulan yang kita sebutkan tadi memiliki kelebihan, memiliki kekhususan yang tidak dimiliki bulan yang lain. من أعظم مناسبات رجب الإسراء والمعراج. Di antara yang paling agung yang di dalam bulan Rajab adalah peristiwa terjadinya Isra Mi'raj. تعرفون الإسراء والمعراج؟ Apakah kalian tahu peristiwa Isra dan Mi'raj? سمعتم بقصة الإسراء والمعراج؟ Apakah kalian telah mendengar cerita tentang Isra dan Mi'raj? هي رحلتان. Yaitu adalah Isra dan Mi'raj adalah peristiwa dua kali perjalanan. رحلة أرضية ورحلة سماوية. Yaitu perjalanan bumi dan perjalanan langit. كان النبي صلى الله عليه وسلم يدعو الناس إلى الله فأذاه المشركون وتكلموا عليه وأتعبوه ووصل الحال أن الله تعالى توفى أبا طالب عمه ونصيره وتوفى سيدتنا خديجة زوجته وعضيدته في البيت، فكان تعب شديد على النبي صلى الله عليه وسلم حتى سمي عام الحزن. Yang mana Nabi Muhammad SAW ketika beliau menyebarkan dakwah beliau mendapatkan gangguan, beliau mendapatkan teror, beliau mendapatkan ujian untuk melakukan pembunuhan berencana daripada musuh-musuhnya Rasulullah. Itulah yang ditimpa oleh Rasulullah, yang dirasakan oleh Rasulullah. Maka pada saat itu yang dirasakan oleh Rasulullah semua dilalui dengan kepahitan. Akan tetapi semua gangguan tersebut dirasakan oleh Rasulullah terasa ringan dengan sebab dua sosok orang, yaitu adalah Sayyidah Khadijah sebagai istrinya, sebagai tempat kembalinya Rasulullah SAW ketika berjumpa menjadi sandarnya Rasulullah, dan pamannya yaitu Abu Thalib sebagai ayahnya Rasulullah SAW ketika di rumah. Maka pada tahun tersebut, pada tahun saat Rasulullah mendapatkan gangguan yang sangat luar biasa, Rasulullah kehilangan dua sosok tersebut, sosok sebagai penyandarnya Rasulullah dan sosok sebagai ayahnya Rasulullah. Rasulullah kehilangan dua orang sosok tersebut, maka dinamakan ketika wafatnya Sayyidah Khadijah dan Abu Thalib secara bersama tersebut, tahun tersebut dinamakan tahun kesedihan. فأراد الله تعالى أن يري سيدنا رسول الله الشرف والمقام ويسلي على قلبه الكريم صلى الله عليه وسلم. Maka pada Rasulullah merasakan kesedihan tersebut, kesedihan yang tiada taranya sampai-sampai dinamakan tahun kesedihan.
maka Allah ingin menunjukkan, ingin memperlihatkan kepada Nabi Muhammad akan kedudukan Nabi Muhammad. Maka Allah ingin melihatkan bagaimana kedudukan dan keagungannya Nabi Muhammad, dan sebelum peristiwa terjadinya Isra dan Mi'raj tersebut, Allah mengirim tunggangan yang disebut dengan buraq. وكانت الرحلة الأرضية من مكة إلى بيت المقدس. Yaitu Isra adalah perjalanan daripada Masjid Haram yang ada di Mekah menuju Baitul Maqdis. بيت المقدس في فلسطين في الشام. Baitul Maqdis yang berada di negeri Syam yang ada di Palestina. والحق تبارك وتعالى عرفنا في ذلك الزمان قدرته. في زمان النبي صلى الله عليه وسلم لا يوجد سيارة ولا يوجد طائرة ولا يوجد قطار، لكن الله حمل النبي بدابة اسمها البراق قطعت المسافة بين مكة وبيت المقدس في لحظات. Yang mana Allah Subhanahu wa taala ingin memperlihatkan bagaimana kecanggihan pada saat itu. Yang mana di zamannya Rasulullah tidak ada yang namanya mobil, tidak ada kereta api, tidak ada pesawat. Akan tetapi Allah mengirim transportasi kepada Nabi Muhammad berupa tunggangan yang disebut dengan buraq. Yang mana buraq tadi memotong jarak yang sangat jauh dalam sekejap. وجمع الله الأنبياء كلهم في بيت المقدس. Maka ketika Rasulullah sampai di Baitul Maqdis, Rasulullah bertemu dengan para nabi yang dikumpulkan oleh Allah. يقول العلماء الأنبياء عددهم 124,000 نبي، منهم 313 على الرسل. Maka disebut oleh para ulama, berapa jumlah nabi? Jumlah nabi ada 124.000. Ini jumlah nabi. 124. Ada jumlah rasul dari 124.000 tersebut disaring menjadi 313 itu jumlah rasul. كلهم جمعهم الله في بيت المقدس. Semua para nabi dan rasul dikumpulkan di Baitul Maqdis oleh Allah. استقبالا لرسول الله. Untuk apa? Untuk menyambut kedatangan Nabi Muhammad. واصطفوا صفوفا. Maka mereka berbaris secara rapi. وأقيمت الصلاة. Lalu didirikan salat. وصلى بهم سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. Maka Rasulullah menjadi imam bagi para nabi pada saat itu. وعرفوا من صلاته بهم أنه إمامهم جميعا صلوات الله عليه، فهو إمام الأنبياء وسيد المرسلين صلى الله على سيدنا محمد. Dari kejadian tersebut dapat diambil kesimpulan bahwasanya Rasulullah SAW adalah pemimpinnya para nabi, adalah pemimpinnya para rasul. Makanya Allah Subhanahu wa taala menjadikan Nabi Muhammad SAW menjadi imam para nabi pada saat itu. قال العلماء في ذلك إشارة. Dan para ulama juga menyebutkan di situ ada isyarat yang terbesit. بيت المقدس في الأصل هو قبلة الأنبياء قبل سيدنا رسول الله. Yang mana disebutkan Baitul Maqdis adalah kiblatnya para nabi sebelum Nabi Muhammad. بنو إسرائيل. Yaitu adalah Bani Israel. بنو إسرائيل كرمهم الله وعظمهم قبل الإسلام. Yang mana Bani Israel ini mereka mendapatkan kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa taala sebelum datang Islam. فلم يعرفوا قدر النعمة. Akan tapi mereka tidak tahu ini dan tidak tahu akan nikmatnya Allah. وكذبوا الأنبياء. Mereka mendustakan para nabi yang diutus oleh Allah. وكفروا بالمرسلين. Maka mereka ingkar terhadap utusan Allah. فسلب الله منهم هذا التفضيل. Maka Allah mencabut kemuliaan yang ada di Bani Israel tersebut. وجاء سيدنا محمد. Maka datanglah Nabi Muhammad. فبين الله لنا شرف سيدنا محمد. Maka Allah telah menjelaskan akan kemuliaan dan datangnya Nabi Muhammad. وأنه إمام الأنبياء والمرسلين. Bahwasanya Nabi Muhammad adalah sosok pemimpin para nabi dan para rasul. وأمته خير الأمم. Dan umat Nabi Muhammad adalah sebaik-baiknya umat. نحن من أمته والحمد لله. Dan kita alhamdulillah menjadi bagian daripada umat Nabi Muhammad. هذا المجيء إلى بيت المقدس ليظهر الله لنا أن الشرف والقيادة للعالم كانت في بني إسرائيل، فسلبت منهم وأعطيها سيدنا رسول الله ثم أمته من بعده. Maka datangnya Rasulullah ke Baitul Maqdis tersebut menunjukkan akan kemuliaan yang telah diraih oleh Nabi Muhammad. Kemuliaan dari apa? Kemuliaan yang telah diraih oleh Bani Israel yang telah diberikan oleh Allah kepada Bani Israel dan kemuliaan mereka, tapi mereka tidak tahu ini dan tidak tahu akan nikmatnya Allah, maka mereka tersebut dicabut dan diberikan kepada umatnya Rasulullah SAW. وأنتم الآن في أمة النبي التي جعلها الله أمة القيادة للعالم كله.
Dan kita semua, kalian adalah bagian dari umat Nabi Muhammad. Yang mana umatnya Nabi Muhammad ini dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala pemimpin daripada segala para umat dan daripada hamba-hambanya Allah. Idza araftum syarafakum, apabila dikatakan apabila kalian tahu akan kemuliaan kalian, wa idza araftum maqamakum, apabila kalian mengetahui kedudukan kalian. Al-Isra wal Mi'raj fi akhir al-layl. Dan kejadian Isra dan Mi'raj itu terjadi di akhir-akhir al-layl. واختلف العلماء في تاريخه على أقوال كثيرة، لكن المشايخ يرجحون هذا آخر الليل 27. Maka para ulama berbeda pendapat tentang kapan terjadinya peristiwa Isra dan Mi'raj. Maka para ulama yang condong mereka mengatakan yaitu terjadi pada tanggal 27 Rajab. وفي شعبان أحداث أخرى. Dan di bulan Sya'ban terjadi kejadian yang lain. منها انشقاق القمر. Itu peristiwa terbelahnya bulan. منها تحويل القبلة. Dan peristiwa berpindahnya bulan. النبي صلى الله عليه وسلم بمكة كان يصلي ويستقبل بيت المقدس كما كان الأنبياء من قبله. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ketika beliau berada di Mekah, beliau menghadap Baitul Maqdis dan otomatis mendapatkan kiblat ke arah Ka'bah. لكن لأن الكعبة مربعة يستطيع أن يواجه بيت المقدس والكعبة في آن واحد، فيجعل الكعبة أمامه ثم بيت المقدس. Karena Ka'bah tadi dikatakan berbentuk segi empat, maka otomatis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ketika menghadap Baitul Maqdis mendapatkan kiblat untuk menghadap Ka'bah. لكن لما سافر وهاجر إلى المدينة ما يمكن، المدينة في جهة أخرى، فلا بد أن يستقبل مثلا بيت المقدس كذا والكعبة هنا، ما يمكن يستقبل القبلتين معا. Akan tetapi ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berhijrah ke Madinah, Rasulullah tidak mendapatkan menghadap kiblat otomatis menghadap Ka'bah, tidak. Kenapa? Karena Madinah di sini, Baitul Maqdis di sini, dan Ka'bah di sini. Maka apabila Rasulullah menghadap Baitul Maqdis tidak mendapatkan kiblat untuk menghadap Ka'bah. كان صلى الله عليه وسلم ينظر في السماء يتمنى من الله أن يحول الكعبة إلى بيت القبلة إلى الكعبة، ولم يطلب هذا من الله تعالى. Maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pada saat itu melihat ke langit, maka beliau mengangkat ke langit untuk apa? Untuk tanpa meminta Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam untuk dipindahkan kiblat tersebut menghadap Ka'bah. Akan tetapi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tidak meminta kepada Allah. شدة الحياة من الله. Karena beliau sangat malu kepada Allah. وهو حبيب الله. Padahal Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam adalah kekasihnya Allah. ما أحب الله أحدا ولا عظم من الخلق أحدا كما أحب وعظم سيدنا محمد. Dan Allah tidak pernah mencintai dan akan mencintai sebagaimana cintanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, sebagai pengakuan Allah Subhanahu Wa Taala, sebagaimana Rasulullah kepada Muhammad. ومع ذلك يستحي صلوات الله عليه أن يطلب من الله. Akan tapi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam malu meminta kepada Allah untuk dipindahkan kiblat menghadap Ka'bah. لكن كان يبالغ وجهه إلى السماء. Akan tapi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengangkat mata beliau ke langit untuk isyarat beliau ingin menghadap kiblat tersebut ke arah Ka'bah. فجاءت الآية وأنزلت تصف هذا الأمر. Maka datanglah ayat daripada Allah Subhanahu Wa Taala menjelaskan dan mensifatkan akan perkara ini. قد نرى تقلب وجهك في السماء. Maka Allah telah mengatakan, sungguh kami telah melihat akan pandangan mata engkau wahai Muhammad ke langit. فلنولينك قبلة ترضاها. Maka Allah mengatakan, maka wahai Muhammad kami akan memindahkan kiblat sebagaimana yang kau mau. قبلة ترضاها الذي تريد. Allah mengatakan kiblat sesuai yang kau pesan, kiblat sesuai yang kau ingin wahai Muhammad. الذي ترضاه. Yang kau ingin dan kau ridhoi, الذي تحب. yang kau cintai. فولي وجهك شطر المسجد الحرام. Maka akhirnya Allah mengatakan, maka menghadaplah kiblat engkau ke arah Masjidil Haram. وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطره. Maka dimanapun kalian berada, maka menghadaplah kiblat engkau kepada Ka'bah. فبقي استقبال القبلة
شرط أساسي في الصلاة، لا تصح الصلاة حتى لو انحرف الإنسان بصدره عن القبلة بطلت صلاته. Maka dijadikanlah pada saat itu pula kiblat menghadap Ka'bah merupakan syariat di dalam Islam. Maka dikatakan bahwasanya tidak sah seseorang melakukan sholat tanpa mengarah kepada Ka'bah. Maka dikatakan andai kata seseorang berbalik badan, mengalihkan daripada dadanya daripada menghadap Ka'bah, menghadap kiblat, maka batal sholatnya pada saat itu. صحيح أم لا؟ Betul atau tidak? لا بد من استقبال القبلة. Harus menghadap dari kiblat. شرط لصحة الصلاة. Itu merupakan salah satu di antara syarat sahnya sholat. وفيه كما قلنا سر القيادة، كانت القبلة إلى بيت المقدس وتحولت إلى الكعبة فصارت أمة سيدنا محمد هم قادة هذا العالم. Maka kejadian berpindahnya kiblat mengarah Ka'bah daripada Baitul Maqdis itu menunjukkan isyarat yang terbesit daripada Allah Subhanahu wa taala bahwasanya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah pemimpin dunia daripada pemimpin para suku dan negara. أمة النبي محمد من يوم بعث النبي إلى قيام الساعة كل الخلق أمة النبي، لكن من شهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله هذه تسمى أمة الإجابة الذين أجابوا الدعوة. وهناك أمة تسمى أمة الدعوة، بقية الناس الذين لم يؤمنوا بالنبي لكنهم من أمته لأنه ليس هناك نبي بعده صلى الله عليه وسلم. Maka seluruh manusia generasi yang semenjak diutusnya Rasulullah SAW dari periode dari diutusnya Rasulullah sampai akhir kiamat, sampai daripada terjadinya kiamat, itu disebut umatnya Nabi Muhammad. Semenjak periode diutusnya Nabi Muhammad sampai hari kiamat, itu adalah umatnya Nabi Muhammad. Akan tetapi dibagi dua, umatnya Nabi Muhammad ini dibagi menjadi dua, yaitu umatul ijabah yang merespon daripada seruannya Rasulullah dengan mengucapkan la ilaha illallah. Mereka adalah umatul ijabah yang merespon ajakan Rasulullah untuk memeluk agama Islam. Yang kedua adalah umatul dakwah, yaitu apa? Yang mereka mendapatkan ajakan daripada Rasulullah, akan tapi mereka enggan untuk memeluk Islam. Maka umat Nabi Muhammad terbagi menjadi dua, yaitu umatul ijabah dan umatul dakwah. في هذا قال النبي صلى الله عليه وسلم كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قالوا من أبى يا رسول الله؟ قال من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني. Dan di dalam hadis Nabi Muhammad mengatakan seluruh daripada umatku, kata Nabi Muhammad, mereka akan masuk ke dalam surga kecuali orang yang beriman. Maka Nabi Muhammad mengatakan melanjutkan hadisnya, barang siapa yang mentaati aku maka dia bakal masuk surga, dan barang siapa yang tidak mentaati aku berarti dia telah tidak masuk surga. Idzan antum ummatu syaraf. Berarti kesimpulannya apa? Kita semua dan kalian adalah umat yang memiliki kemuliaan yang sangat agung. Antum umat Sayyidina Muhammad. Kalian adalah umat Nabi Muhammad atau tidak? Umat. Alhamdulillah anna min ummatin. Alhamdulillah kita semua menjadi bagian daripada umat Nabi Muhammad. من قبلنا الصحابة والتابعون ومن بعدهم كلهم عرفوا شرف النبي محمد. Sebelum orang-orang di zaman kita, mereka mengetahui dari zaman sahabat, zaman tabi'in, zaman setelah mereka mengetahui akan kedudukan kemuliaan umat Nabi Muhammad. فنشروا الإسلام. Maka akhirnya mereka menyebarkan Islam. وانطلقوا في العالم. Maka akhirnya mereka menyebar ke seluruh penjuru dunia. حملوا العلم. Maka mereka membawa umpan ilmu, وأنوار المعرفة. mereka memperbanyak cahaya keilmuan, وسبقوا جميع الأمم بالنبي محمد. dan mereka semua mengumpuli seluruh umat-umat terdahulu dengan sebab berkatnya Nabi Muhammad. من أول من اخترع الساعة المسلمون. Orang yang pertama kali menemukan jam adalah dari golongan Muslim. أول من بنى المستشفيات المسلمون. Orang yang pertama kali membangun rumah sakit adalah seorang Muslim. اخترعوا البوصلة لتحديد الاتجاهات في السفر قبل أن يكون هناك GPS وإنترنت. المسلمون. Dan orang yang pertama kali menemukan yang namanya kompas adalah seorang Muslim sebelum ditemukannya GPS. اكتشفوا الدورة الدموية. Dan yang pertama kali menemukan akan alat denyut nadi adalah seorang Muslim.
وعرفوا تشريح الإنسان وعلم الطب. Dan menemukan alat canggih untuk melihat yang disebut dengan X-ray, itu adalah seorang muslim yang pertama kali menemukan. وعرفوا الفلك ورسموا الخرائط. Dan orang yang pertama kali menciptakan yang namanya peta adalah seorang muslim. وسبقوا أوروبا في علم الكيمياء والفيزياء والرياضيات. Dan mereka mengungguli seluruh orang-orang yang ada di zaman ini. Orang-orang yang muslim pada saat itu mereka dikalahkan oleh orang-orang muslim dari bidang ekonomi, dari bidang kedokteran, dari bidang segala hal yang mengungguli adalah seorang muslim. الأجهزة الموجودة الآن الكمبيوترات والجوالات وغيرها تقوم في عملها على تقنية الخوارزميات، وهي علوم معقدة. هذه الخوارزميات اخترعها واكتشفها رجل يسمى الخوارزمي، واحد من علماء المسلمين، وكل علومهم عالة على المسلمين وعلومهم. Bahkan gadget-gadget yang kita gunakan, baik komputer, laptop, handphone, media sosial dan sebagainya, itu kembali kepada ilmu yang disebut dengan ilmu Khawazmiyah. Khawazmiyah ini apa? Ilmu merupakan suatu disiplin ilmu yang mana ditemukan oleh seorang muslim yang namanya Khawazmi. وصلنا إلى هذا الزمان. Maka sampailah kita di fase zaman sekarang. والتطور والاكتشاف والاختراع على أعلى ما يكون. Yang mana penemuan, kecanggihan dan fenomena akan penemuan baru yang sangat banyak yang tidak ditemukan di zaman sebelumnya. تخيلوا لو كان كل واحد منكم لأن يأتي من بيته إلى المدرسة ليس عنده دراجة ولا عنده سيارة، سيحتاج أن يأتي على الجمل. إذا سيذهب إلى سورايا وإلى ملان لابد أن يركب على الجمل. كيف ستكون العالم؟ Coba andai kata tidak ada yang namanya kecanggihan dan kemajuan, mungkin kalian semua tidak akan menemukan mobil atau sepeda motor, maka berangkat dari rumah ke sini menggunakan onta atau kuda. Begitu pula kita menggunakan transportasi untuk ke Surabaya, misalkan melakukan perjalanan jarak jauh dengan menggunakan hewan. Ini andai kata tidak ada yang namanya kecanggihan dan kemajuan. سأعطيكم مثال. Kan sudah berikan contoh. في زمان النبي صلى الله عليه وسلم لما يقع النبي من المدينة إلى مكة يقطع في الطريق على السير المعتدل 10 أيام. Zaman dikatakan perjalanan yang normal yang dilakukan dari kota Mekah ke Madinah itu adalah perjalanan 10 hari. جاءت السيارات فصارت تقطعها في 5 أو 6 ساعات. Akan tapi telah datang kecanggihan dan kemajuan dengan menggunakan transportasi mobil, maka memotong jarak 10 hari tersebut dengan 5 jam saja. الآن يوجد قطار يقطع المسافة بين مكة والمدينة في ساعتين فقط. Bahkan di zaman sekarang yang baru-baru ditemukan itu mereka menggunakan kereta cepat yang mana yang awalnya pakai mobil menggunakan 5 jam, maka dalam kereta cepat tersebut hanya memakan waktu 2 jam. وأنت تجلس مستريح تشرب القهوة عندك الحمام والمكيف، أحلى مسرور. تسافر إلى المدينة وإلى مكة في سهولة ويسر. Maka di dalam sekarang orang yang dari Mekah menuju ke Madinah atau sebaliknya, mereka dalam menggunakan kereta api dengan santai, dengan kopi dan sebagainya, dengan santai tersebut, dengan ada sebab kecanggihan dan kemajuan. الله يبلغنا وإياكم جميعا زيارة الحرمين الشريفين. Semoga kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala bisa berkunjung ke kota Mekah dan Madinah. Amin. هذا كله الذي نحن فيه بركة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Semua yang kita rasakan di zaman sekarang itu semua tidak lepas daripada berkat Nabi Muhammad. وبركة أمته. Dan sebab berkat daripada umat Nabi Muhammad. وبركة القرآن. Berkat daripada Al-Quran. أول كلمة نزلت في القرآن ليست صلي وليست صوم وليست حج وليست زكي. أول آية من القرآن اقرأ. Awal pertama kali diturunkan Al-Quran, kalimat yang pertama kali Allah turunkan kepada Nabi Muhammad bukan perintah untuk sholat, bukan perintah untuk zakat, bukan perintah untuk berpuasa atau ibadah-ibadah yang lain. Akan tapi wahyu yang pertama kali turun, perintah daripada Allah yang pertama kali turun kepada Nabi Muhammad di muka bumi ini adalah perintah untuk membaca. اقرأ باسم ربك الذي خلق. حدد لنا نوع القراءة أن تكون بسم الله الغالب. Dan bukan sembarang membaca, akan tapi membaca yang kembali semuanya disandarkan kepada Allah. خلق الإنسان من علق. Yang mana Allah menciptakan manusia dari segumpal darah. ثم كرر الأمر فقال اقرأ وربك الأكرم. Dan bacalah, Allah mengulang dan bacalah
bahwasanya Allah adalah Maha Dermawan memberikan akan kelebihan daripada keilmuan. فمن قرأ كثيرا أكرمه الله كثيرا. Maka barang siapa yang sangat memperbanyak akan membaca, maka dia akan diberikan kemuliaan lebih daripada Allah. مفتاح المعرفة والعلم القراءة. Maka kunci daripada pengetahuan adalah dengan membaca. ثم قال اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم الوسيلة القلم. وبارك الله في كل طالب وطالبة يحمل قلمه وكراسه ويكتب، فإن الكتابة أساس من أساسات العلم والمعرفة. الذي علم بالقلم. Lalu dilanjutkan ayat setelahnya yang mengajarkan manusia untuk menulis dengan kolam. Apa? Kolam ini adalah media untuk menulis, pulpen dan sebagainya. Maka alhamdulillah hari ini kita melihat siswa dan siswi mereka mendengarkan akan penyampaian kita pada hari ini dengan menulis dan mendengarkan secara sesama. Maka dikatakan bahwasanya menulis adalah media yang sangat penting dalam meraih dan akan pengawasan dan pengetahuan. أسأل الله البركة لكل طالب أو طالبة يكتب. Maka Allah kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah memberikan semua para siswa dan siswi yang menulis pada hari ini akan keberkahan daripada Allah Subhanahu wa taala. Amin. جعلهم الله من أهل المعرفة والعلماء. Dan Allah memantaskan mereka, menjadikan mereka sebagai orang-orang penyambung lidah daripada Nabi Muhammad dan menyampaikan akan ilmu dan menyebarkan ilmu Muhammad. حافظوا على شرف انتسابكم إلى أمة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Dan jagalah kata beliau akan kemuliaan kalian yang mana nisbat kalian adalah nisbat umatnya Nabi Muhammad. الإسلام دين الله Islam adalah agama Allah وأنتم أمة رسول الله. dan kalian adalah umatnya Rasulullah. عظمكم الله Kalian telah dimuliakan oleh Allah. كرمكم الله. Kalian telah diagungkan oleh Allah. أولا بالتكريم العام، ولقد كرمنا بني آدم وعملناهم في البر والبحر. بني آدم كلهم مكرمون. Maka kemuliaan yang pertama kali kita dapatkan adalah kemuliaan kita semua dijadikan sebagai manusia, sebagai keturunannya Bani Adam. Maka Allah telah mengatakan dalam Al-Quran, kami telah memuliakan akan keturunan Bani Adam. ثم تكريم الخاص بالنسبة إلى الأمة المحمدية. Terus kemuliaan yang secara khusus adalah kemuliaan kita dijadikan sebagai umat Nabi Muhammad. قوي نسبتك بالنبي محمد Kuatkan nisbah kalian sebagai umat Nabi Muhammad بالعلم dengan ilmu, والذكر dengan zikir, والصلاة dengan sholat, dengan ketaatan, والعبادة dengan memperbanyak ibadah, وصيانة نفسك عن المعصية. dan menjaga diri daripada segala maksiat. لا تعمل ما حرم الله Jangan sampai kita melakukan hal-hal yang diharamkan oleh Allah. ولا تتشبه بمن لا خلاق لهم عند الله. Dan jangan mengidolakan orang-orang yang tidak memiliki kedudukan sedikit pun di sisi Allah. الكسل ليس من طبع المؤمنين. Malas bukan karakter seorang muslim. الجبن ليس من طبع المؤمنين. Penakut bukan karakter muslim. البخل ليس من طبع المؤمنين. Pelit bukan karakter mukmin. الهم والحزن ليس مناسب للمؤمن. Kesedihan terus secara berterusan bukan karakter seorang muslim. المؤمن قوي فرح مسرور مبتهج بالله تعالى. Seorang muslim, siapa yang muslim? Orang yang kuat, orang yang berani, orang yang selalu bahagia, yang mana itu semua dia diberikan kemuliaan oleh Allah. كان النبي صلى الله عليه وسلم كل يوم في الصباح يقول اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، أعوذ بك من العجز والكسل، أعوذ بك من الجبن والبخل، أعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. Dan di pagi hari Nabi Muhammad SAW selalu berdoa, Ya Allah, aku berlindung daripadamu sifat lemah, sifat penakut, pemalas, pelit, banyak utang. Dan itu semua Rasulullah SAW berlindung setiap hari di pagi hari. عندما تستيقظ وتسمع النعسان اذكر هذا الدعاء. Maka ketika kita malas di pagi hari, maka kita baca doa ini. اكتبوا هذا الدعاء. Tulis doa ini. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن. Ya Allah, Allahumma inni a'udzu bika من الهم minal hammi والحزن. wal hazan minal hamni wal hazan وأعوذ بك wa a'udzu bika wa a'udzu bika من العجز والكسل. minal ajzi wal kasal minal ajzi wal hazan وأعوذ بك
وأعوذ بك من الجبن والبخل. من الجبن كتبتم؟ والبخل. قرأ اللهم اللهم إني أكتب doa yang diucapkan Allahumma inni a'udzu bika من الهم والحزن minal hammi wal hazan وأعوذ بك wa a'udzu من bika العجز والكسل minal ajzi wal kasal minal ajzi wal وأعوذ hasan بك wa a'udzu bika wa a'udzu bika من الجبن والبخل minal jubni wal bukhul minal jubni wal bukhul وأعوذ بك wa wa a'udzu bika من غلبة الدين min ghalabati dain وقهر الرجال. wa qahri rijal. الآن تنتهي وأعوذ بك من الهم والحزن. إيش معنى الهم والحزن؟ Maka isi doa tersebut Rasul berlindung pertama kali berlindung daripada sifat sedih. أعوذ بك من العجز والكسل. Lalu dilanjutkan, ya Allah aku berlindung denganmu daripada lemah dan malas. أعوذ بك من الجبن والبخل. Lalu dilanjutkan, aku berlindung daripadamu ya Allah daripada sifat penakut dan pelimpan. وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. Dan aku berlindung daripadamu ya Allah daripada banyak utang dan tentang orang. هذه استعاذات يومية في الصباح كل يوم يوم وسنة. Dan ini adalah doa-doa yang merupakan perlindungan yang dibaca selalu oleh Nabi Muhammad SAW di kajian. لا تكن إلا نشيط لأنك مسلم. Jangan sampai kita menjadi seorang pemalas karena kita adalah seorang muslim. كل يوم ازداد معلومات ومعرفة. Sehingga kita menambah wawasan dan pengetahuan kita setiap hari. وأوقاتكم في المدرسة وفي خارج المدرسة اقضوها في العلم والمعرفة. Dan waktu kalian baik di dalam sekolah atau di luar sekolah, maka isilah dengan menambah wawasan dan pengetahuan. إندونيسيا بالخصوص تحتاج إلى أقوياء وأهل العلم لأنها بلد كبيرة وبلد عظيمة والأرض كلها والعالم كله يحتاج كمان. Lebih-lebih Indonesia negara yang sangat luas memerlukan apa? Memerlukan generasi pemberani dan kuat. Lebih-lebih dunia memerlukan sosok-sosok para pemuda yang mana berjiwa kesatria, para pemberani dan kuat. ومثل هذه الجلسات إنما هي جاءت لتبعث فيكم الهمة والنشاط. Maka pertemuan seperti ini itu kita apa? Untuk bangkit di dalam diri kita, yaitu daripada sifat balas hingga semangat, menambah perjuangan kita, menambah semangat kita untuk selalu berjuang dalam menambah wawasan dan pengetahuan. أنتم تحبون ربكم وتحبون سيدنا رسول الله. Kalian semua mencintai Allah, kalian semua mencintai Muhammad. تعظمون دين الإسلام. Kalian mengagungkan agama Islam. فمن تعظيم الإسلام وتعظيم الله تعظيم العلم. Maka di antara bentuk daripada pengagungan Allah dan pengagungan agama adalah bagaimana kita mengagungkan ilmu. النبي أخبرنا أن الملائكة تعرفون الملائكة تضع أجنحتها لطالب العلم رضا بما يصنع. Bahkan di dalam hadis Nabi Muhammad SAW mengabarkan bahwasanya para malaikat adalah hamba-hamba Allah yang sangat agung. Mereka mengabdi kepada siapa? Mereka mengabdi kepada para penuntut ilmu. Mereka meletakkan sayap mereka di bawah untuk apa? Dibentangkan untuk pengagungan terhadap para penuntut ilmu. Karena ridho apa yang telah mereka berbuat. وإن العالم يستغفر له من في السماوات والأرض. Dan bahkan seluruh daripada makhluknya Allah yang ada di bumi dan di langit meminta ampun kepada para penuntut ilmu. الله يبارك فيكم ويفتح علينا وعليكم. Semoga kalian semua diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala dan ditambah wawasan yang ditambah daripada Allah. أسأل الله أن يبارك لنا ولكم في شعبان وفي رمضان ويبلغنا رمضان على أحسن حال مع العافية. Semoga kita semua diberkahi di bulan Sya'ban dan disampaikan kepada bulan Ramadan sehingga kita menghadapi bulan Ramadan dalam keadaan yang sangat bagus untuk menambah ibadah di dalam. وأن لا نقوم من هذا المجلس وهذه الجلسة وهذا الدرس هذه المحاضرة إلا وقد ملأ الله قلوبنا همة وغفر الله ذنوبنا أجمعين. Dan semoga tidaklah kita berdiri daripada ruangan ini melainkan dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dan semangat kita ditambah oleh Allah Subhanahu
أسأل الله أن يملأ قلوب الطلاب والطالبات بالنشاط والهمة ويبعد عنهم الكسل. Dan kita minta kepada Allah semoga para siswa dan siswi dijauhkan daripada hati mereka daripada malas sehingga timbul semangat di dalam hati mereka. ليجعلهم الله من أهل العلم وأهل الأدب. Dan dijadikan siswa-siswi menjadi orang-orang yang mengemban ilmu dan moral. وأسأل الله أن يبارك في المدرسة وفي مدرسيها ومدرساتها وفي مديرها وفي إدارتها وأن ينفعهم ويفتح عليهم ويحقق لهم الآمال في الطلاب أن يكونوا من أفضل الطلاب إن شاء الله تعالى. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala memberkahi para pengajar, bapak, ibu guru, kepala sekolah dan seluruh pengurus yang ada di sekolah ini. Semoga mereka diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala dan mereka direalisasikan oleh Allah Subhanahu wa taala harapan dan cita-cita mereka, dan siswa-siswi mereka dijadikan sebagai siswa-siswi terbaik yang ada di daerah. إن شاء الله تعالى يجمعنا الله دائما على الخير والنفع. Semoga Allah Subhanahu wa taala selalu mengumpulkan kita untuk selalu menambah kemanfaatan dan ketaatan. ويجعل فيما سمعتم فائدة ومنفعة إن شاء الله في الدنيا والآخرة. Dan Allah menjadikan apa yang telah kalian dengar menjadi hal yang bermanfaat, hal yang dapat kita ambil pelajaran dan bermanfaat di dunia dan di akhirat. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. نسألك اللهم بكثير النفع وأن تفتح علينا وعلى الأطفال والطالبات واجعل اتباعنا مرحوما وتفرقنا بعده تفرقا معصوما. لا تجعل فينا ولا منا ولا معنا ولا منها ولا شقيا ولا محروما ولا مطرودا ولا مأسورا ولا مأثوما وبارك لنا في شهرنا شعبان ولقاء رمضان فإنا على صيام القيامة نعلم الخيرات لا يفعلها فجنبنا المعاصي لا تجعلنا من أهل الأمان والإيمان والإيقان والعرفان والاطمئنان ومن عباد الرحمن الذين ليس للشيطان عليهم سلطان في جميع الأحيان مع الفتوح والنوع وسرما كمال التحابب في ذاتك وطاعة لك. نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ونعوذ بك من العجز والكسل والجبن والبخل والغلب وغلبة الدين وقهر الرجال. نسألك اللهم أن تطيل أعمارنا بطاعتك ورضاك وبر والدينا وشيخنا ومعلمينا وتحقق لنا الآمال وتحفظ بلاد اندونيسيا بحفظك الشامل الكامل. تحفظ شعبها وتحفظ أمتها وتحفظها من كل بلاء وعذاب من الزلازل والبراكين فيضانات العصير وشرور الدنيا والآخرة. فتن الزمان وبلايا الزمان وشرور الزمان اجعلنا منها في أمان وزدنا من الأمان والإيمان والاطمئنان والإيقان والعرفان ورقنا في مدارك معالي الإحسان مع اللطف والعافية والختام من حضرتك بالحسنى وأنت راض عنا ظاهرا وباطنا بسر النبي وآل النبي وراث النبي إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله